Nyala'aghi abâ'. Dhâddhi, jhâ' dhâri ngako bhâghus. Bhâghus nèka kaagungân Allah Ta'ala. Bhâghus nèka pemberian cuma-cuma dâri Allah Ta'ala ka sampèyan, coba maè parèngè. Jhâ' kalowar rèng pemberian cuma-cuma dâri Allah Ta'ala bhâghus ka sampèyan, bâli'aghi polè ka Allah Ta'ala bhâghus, sampèyan jhâ' ro'-noro'ana, ta' salamet. Mon èyako calaka', yâ. Dhâddhi, sè parlo èyako manossa odi' neng alam dhunnya nèka, kasala'an-kasala'an sè neng abâ' nèka. Sè sampè' lontor ako terros nèka. Aromasa kalèro abâ' salanjut. Mangkè bâdâ dâremma abâ' kabâdâ'ânna. Sanèka sè bhender. Buwâna orèng takabbur nèka tèngal long-polong bân ollè, karebbhu adâ'. Buwâna takabbur. Ta' bisa anu, ta' bisa merendahkan diri. Pandâ' nèma bâgi. Aromasa abâ'na lebbi pènter apolong bân rèng bânnya'. Aromasa abâ'na lebbi bhâghus apolong bân rèng bânnya'. Aromasana karo. Sala, aromasa ngajhi. Dhâddhi, paromasaan bhâghus nèka jhâ' sabâ' jhâ' matè. Pasra'aghi kalakowan bhâghus nèka jhâ' ro'-noro'ana nilai sampèyan mon terro salamet. Mon kalakowan jhubâ' wajib nilai. Sè kodhu pongguwân alako bhâghus, jhâ' kala' ya, nyo'on sapora sè ongghuwân ka Allah Ta'ala. Ini kan penyakit hati nih. Abâ'na bâlânjhâ dâlem bab dhunnya ngennèng orèng sè lemah, yâ èna'aghi ajâ'. Ghun urusan dhunnya ghânèka. Dhâddhi, mon sè andi' i'tikad sampèyan kan lebbi bhâghus bân orèng, jhâ' takabbur. Perasaanna lebbi bhâghus bân orèng, bân sèra bhâi perasaan. Perasaan kan ngako lebbi bhâghus, ini kan takabburnya. Takabbur ini lagi ana' cabang apa? Ana' buah. Wastakbaru min dunil ardi bighairil haq. Jhâ' rajâ tadi. Dhâddhi, pabhâghus ka sèra bhâi. Jhâ' ngèna'aghi orèng, carèmèyaghi orèng, pabhâghus. Carèmè. Orèng takabbur nèka mon èpaènga' ta' endâ'. Mon aberri' katerrangan ka orèng kodhu toro'. Apa nèka èberri' katerrangan ta' endâ', nèka takabburnya. Dhâddhi, mon andi' kayakinan, perasaan sampèyan sampon lagi mangkèn orèng bânnya' lebbi bhâghus bân orèng sè bânnya' ghânèka, ghânèka takabburnya. Dhâddhi, kaangghuy salamet dâri takabbur, ghânèka sadhâjâ kalakowan bhâghus sè èkalako. Tamaso' pemberian cuma-cuma dâri Allah Ta'ala ka sampèyan. Sampèyan wajib berterima kasih ka Allah Ta'ala. Sabhâligghâ, sakabbhiyânna kalakowan sala sè èkalako wajib atobhât. Dua macem nèka jhâ' kaloppaè, bâkto bhender, kalakowan bhender dhuli pasra'aghi ka Allah Ta'ala, jhâ' ro'-noro'ana nilai. Mon kalakowan jhubâ', nyo'on sapora ka Allah Ta'ala. Nèka cara. Terrosan ghânèka sampè' napas terakhir. Bisa takabbur nèka dâri awal, tèlakè. Adân molaè kalowar, jhâ' orèngnga. Molaè kalowar ka alam dhunnya, ta' onèng cara nyemma' ka Allah Ta'ala. Nèka takabbur nèka dhâddhi. Dhâbârân ghun dinah è dhunnya, rèng towa sè nya'-bânnya'. Tapon, iyâ. Bilâna ibâdâ la ta' tahan. Mon orèng èlatè ibâdâ molaè ghi' kana' sampè' towa, insya Allah.